Algengastu mistökin eru of mikið og hratt. Fólk mótiverast að fara í ræktin eftir áramótin og hérna byrjar á því að hérna fara beint og bretti og reyna að bæta tíma sinni í 10 km hlaupi. Og gerir þetta æfingu eftir æfingu eftir æfingu og alltaf reyna að bæta tíma þeim sko af því að þú ert með það sem svona hvað segja hérna hvatningu sko. Og þá náttúrulega líka er þetta erfitt. En svo það sem að gerist líka er bara að út frá öllum höggunum, vöðvarnir okkar eru ekki tilbúnir í þetta álag, ekki svona mikið. Út með áriti og hérna álag út frá vinnu, fjölskyldulífi, þú veist, þetta er allt eitthvað sem hefur áhrif á taugakerfið okkar. Og smám saman þá bara fer líka minn að segja stopp, þú veist, það kemur álust með slípnín eða ökleð með mér, þetta er svona algengustu svæði sem fólk fer að finna fyrir. Og það er bara því að álagið er of mikið og of hratt, þá fer samfeldin úr þessu. Þú ætti að taka þér þrjá daga í hvíld á milli æfinga. Þá bara, hvað ég segja, þá rúlar ekki boltinn alveg svona nógu smúð lengur og hérna, fólk dettur út úr þessu, sko. Ekki fara og gist, bara koma sér rólega á stað.